Mba'éichapa che angirũkuéra peime porãmbántepa hína ha peẽ ñaime jeýma jajepy'amongetamiha ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ha ko árape akonsiderase penendie ko el apóstol Pablo pe ojehechuka va'ekue péa Ñandejára ohechuka chupe. Ha ko capítulo 12 segunda de Corintios, segunda de Corintios 12, 1 al 4 pe he'i péicha. Mba'eve nañanohẽi ñañe'ẽ porãramo ñandejehe. Opáichavo tekove añe'ẽ umi mba'e ahecha ha ojechauka va'ekue chéve, Ñandejára voi ohechuka va'ekue chéve. Aikuaa peteĩ Cristo moirũhárape ojapo 14 áño ojeraha hague yvága mbohapyhápe. Kóa Pablo oñe'ẽ ijehe voi hína ojegueraha hague chupe al tercer cielo. Ha quiere decir que oĩ antes de el tercer cielo oĩne la primer cielo ha la segundo cielo. Ha mba'éicha upéva jaikuaa? Ha pépe el apóstol Pablo omombe'u ñandéve mba'éichapa péva ñantendéta. Ha ko Génesis 1:8-pe Ñandejára ojapórõ guare la yvy ha yvágango omombe'u ñandéve péicha. Ha Tupã ombohéra yvága upe arapy. Péa hína la ñande cielo ja'e karai ñe'ẽme atmosférico oĩhápe pe atmósfera ovevehápe pe guyrakuéra, panambikuéra, pe ñande jahechahápe oku'e pe yvytu yvyra rakã umíva. Ha oĩ un segundo cielo, ha péa oĩ Salmo 8:3-pe ha he'i péicha, Amañáramo yvága rehe, upe ne rembiapokue rehe, jasy ha mbyjakuéra hendápe remoĩ va'ekue. Péa la segundo cielo hína. Ha primer cielo ko atmosférico. Ha la segundo cielo, péa la cielo oĩhápe la los astros, el cielo astral. Péro oĩ peteĩ tercer cielo ha péare ko Génesis 12:4-pe he'i péicha, Che ajeraha hague vy'a rendápe ha upépe ahendu ñe'ẽ ñemimby avaveichagua yvypóra ikatu'ỹva omombe'u. Ha péare oĩ ko San Pablo he'i pe tesa ohecha'ỹva, apysa ohendu'ỹva ha apytu'ũme ojupi'ỹ va'ekue, upévare Ñandejára oprepara ñande amo yvágape. Ha la ñande Rueténgo oĩ ko'ág̃a la tercer cielo, la paraíso. Ha upépe ko ñande la ñag̃uahẽta hína che angirũ la ipresénsia. Ha upépe ñarreináta hendive ha mba'ére ijapóta upépe? Umi amo imba'ére amo ótro ñañomongeta miéta. Péro nde ha chéngo jajeprepara ndaha'éi ko cielo jahecha ko'a yvy ape regua, ndaha'éi ko cielo jahecha pe estrella jasy ha kuarahykuéra. Ñande jajeprepara hína pe Ñanderuete voi oikohápe ñaime hag̃ua ñondive. Ha jahecháta ñande resaite rupi chupe. Así que Ñañeha'ãkena jajeprepara ñaime hag̃ua oñondivekuerapaite péa pe tercer cielo che angirũ. Ñandejára tanderovasa ha tanemokyre'ỹ ha tanemombarete ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, Más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.